Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Dian Istasari. Beberapa saat yang lalu saya mendengarkan di salah satu channel YouTube Anak Sehat dan Berkualitas, dan sebagai pembicaranya waktu itu adalah dokter spesialis anak, Dokter Roni Tamba. Dan pembahasannya menarik banget karena ini membahas tentang batuk yang sering terjadi pada anak-anak maupun dewasa. Yang terjadinya di momen-momen tertentu, misalnya dari malam ke pagi hari, tetapi di siang hari itu tidak batuk. Sebenarnya kenapa sih, dan apa sih beda batuk alergi dan batuk infeksi? Ayo kita bahas. Sebelumnya kita berbicara tentang batuk dulu ya. Batuk itu sebenarnya bukan suatu penyakit, tetapi merupakan gejala. Dan ini merupakan salah satu mekanisme pertahanan tubuh dari kita untuk melawan benda-benda asing, baik kuman, asap, debu, dan lain-lain yang masuk ke dalam tubuh kita. Batuk dibedakan menjadi dua, yaitu batuk yang disebabkan oleh kuman atau bakteri atau virus, contohnya TBC, kemudian batuk rejan, seperti itu namanya batuk infeksi. Sedangkan kalau batuk non infeksi itu biasanya dikaitkan dengan batuk yang bersifat alergi. Kemudian bagaimana cara membedakan antara batuk infeksi dan batuk alergi? Yang pertama, kita lihat dulu keadaan atau kondisi anak, apakah ada demam atau disertai dengan demam ataukah tidak. Biasanya pada batuk infeksi itu disertai dengan demam, sedangkan pada batuk alergi tidak disertai dengan demam. Yang kedua, kita lihat dari sumber penularan. Apakah di sekitar anak ada orang yang menderita batuk yang bisa menularkan kepada si anak? Kalau misalnya batuk infeksi, biasanya ada sumber penularan. Kemudian kalau batuk alergi, tidak ada. Dan yang ketiga, kita lihat dari tempat dan waktunya batuk. Kalau untuk batuk infeksi, biasanya dia tidak melihat tempat atau waktunya, tetapi dia batuk secara terus-menerus gitu. Kemudian kalau untuk batuk alergi, itu biasanya ada cluenya. Ada cluenya itu misalnya dia batuknya hanya di pagi hari sampai agak-agak siang misalnya, atau di malam hari sampai pagi hari, atau hanya ketika ada di kamar misalnya, seperti itu. Jadi ada pemicu kenapa dia bisa batuk. Kemudian apa saja yang bisa memicu anak yang batuk alergi, yang mempunyai batuk alergi? Yang pertama itu debu, yang kedua asap, yang ketiga aroma-aroma terapi seperti pewangi ruangan, kemudian aroma terapi yang dibakar seperti itu. Kemudian yang ketiga udara dingin. Ini merupakan 4 macam pemicu yang biasanya sering terjadi kenapa anak menjadi batuk. Cara untuk mencegah batuk alergi ini, tata laksananya itu sebenarnya hanya satu, yaitu menghindari pemicunya. Nah, untuk menghindari pemicunya itu kita wajib tahu apa sih yang memicu anak, kenapa dia batuk gitu. Sumber alerginya itu apa? Alergennya itu apa yang membuat dia batuk? Yang pertama, jika alerginya adalah udara dingin, misalnya anak sering batuk di malam sampai dengan pagi hari, bisa jadi kemungkinannya anak alergi terhadap udara dingin. Nah, apa yang bisa kita lakukan untuk mencegah supaya anak tidak batuk terus? Itu yang pertama, kontrol suhu ruangan. Boleh menggunakan AC? Boleh. Tapi sesuaikan suhu supaya anak tetap nyaman dan tidak kambuh alerginya. Kemudian batasi penggunaan kipas angin. Dan kalau pagi itu jangan langsung bawa anak keluar, tetapi tunggu dulu sampai udara agak hangat. Atau mandi pun bisa menggunakan air hangat, atau tunggu sampai udara agak hangat ya, baru mandi. Jadi tidak terlalu dingin dan tidak menyebabkan batuk. Kemudian kalau alergennya debu ya,
sebenarnya kita bisa cermati anak kita di ruang mana dan waktu kapan dia biasanya batuk-batuk ya. Kalau misalnya ketika di kamar dia batuk-batuk, kemudian ketika di kamar tamu dia tidak batuk-batuk, tidak terlalu banyak batuk-batuk, maka kemungkinan besar sumber alerginya ada di kamar. Nah, bisa jadi karena debu dari karpet, bisa jadi debu dari kasur, dari bantal, atau dari boneka-boneka yang ada di kasur ya. Caranya apa? Ya sering-sering dibersihkan. Kalau misalnya pakai karpet bulu, biasanya kan mudah berdebu ya, bisa diganti dengan karpet yang tidak berbulu atau spray banyak-banyak dicuci atau dibersihkan atau apa ya, kalau bahasa Jawanya dikebut dulu lah ya sebelum tidur. Kemudian juga usahakan supaya ventilasi ruangan itu bagus sehingga sirkulasi udara juga baik dan debu-debu yang ada di dalam ruangan bisa keluar. Yang ketiga, jika alergennya asap, kita juga perlu tahu ya asapnya itu dari mana, apakah karena bapaknya merokok dan merokoknya di dalam kamar, atau bisa jadi karena asap dari masak ya, ibunya masak kemudian asapnya masuk ke kamar misalnya ya, karena jarak dapur dengan kamar terlalu dekat, bisa jadi. Kemudian bisa jadi kita dekat dengan jalan rumahnya, jadi banyak kendaraan berlalu lalang dan masuk ke dalam rumah. Nah, tentu saja kita harus mencegah supaya asapnya tidak masuk ke kamar, tidak masuk ke dalam rumah. Kemudian merokoknya juga usahakan di luar rumah ya, kalau bisa malah berhenti merokok. Dan yang terakhir adalah aromaterapi, biasanya dalam bentuk pewangi ruangan, kemudian aromaterapi yang dibakar, dan bisa jadi obat anti nyamuk juga menyebabkan alergi ya pada anak. Jadi kalau misalnya anak kita memang tidak ada demam, kemudian batuknya hanya di waktu-waktu tertentu saja dan tidak terus-menerus, itu perlu ibu-ibu cermati dulu kenapa anak kita batuk, kapan waktunya, dan di mana. Itu harus benar-benar diidentifikasi, kemudian dicari penyebabnya apa. Setelah itu coba hindarkan, satu persatu hindarkan dari yang kira-kira menyebabkan batuk-batuk ini ya. Ya, itu tadi tidak akan jauh-jauh dari udara dingin, debu, asap, atau aromaterapi. Coba ibu-ibu identifikasi dulu, kemudian jauhkan dari benda-benda tersebut atau kontrol suhu ruangan supaya tidak terlalu dingin. Jadi, kalau misalnya anak-anak batuknya membaik atau tidak batuk-batuk lagi, kemungkinan sumber alerginya seperti itu. Oke, semoga bermanfaat ya. Mohon maaf kalau penyampaiannya kurang jelas, tapi teman-teman bisa menonton langsung di channel Anak Sehat dan Berkualitas kalau misalnya pengen yang lebih jelas lagi. Tapi bener deh, Dokter Roni Tamba bagus banget kok penjelasannya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment ya. Thanks for watching.